И тоже вача. Видза оланныд. Видза оланныд. Пырысь-пыр он и гӧгӧрво, мый тайӧ группаын сӧмын роч челядь. Ӧд Надежда Анатольевна садса воспитатель. Кагаяскӧд сёрнитӧ сӧмын комиӧн. Мыйла колӧ роч челядькӧд сёрнитны коми кывйӧн да кыдзи найӧ ӧта-мӧдсӧ гӧгӧрвоӧны? Талун тайӧс и тӧдмалам. Ми локтім Сыктывкарса 93-ӧд номера садйӧ. Дерт, оз быдӧн челядь пиысь тані сёрнит комиӧн. Сӧмын ӧти группа. Сійӧ, позьӧ шуны, уникальнӧй. Ӧд карын тайӧ дзик ӧти ин, кӧні коми кыв велӧдӧны кывпиӧ пырӧдчан методика серти. Татшӧм велӧдан ногсӧ суйӧр сайын шуӧны кыв-поз методикаӧн. Сійӧс думыштісны Выль Зеландияын 70-ӧд воясӧ, медым видзны маори войтырлысь кыв. Маори кыв сэки вӧлі кулан выйын, сійӧс тӧдіс сӧмын некымын пӧрысь морт. Найӧ и лоины ичӧт кагаясӧс велӧдысьясӧн. Пӧрысь маори войтыр сёрнитіс челядькӧд чужан кывйӧн быд лун. Тадзи Выль Зеландияын вермисны ловзьӧдны маори войтырлысь кывсӧ. Сёрӧнджык тайӧ велӧдан ног дорас шыӧдчисны и мукӧд войтыр. Россияӧ, миян республикаӧ тшӧтш, тайӧ велӧдан ногыс воис Финляндияысь. Сэні 90-ӧд воясӧ кыв-поз методика серти заводитісны велӧдны инари саамъяслысь кыв. Тайӧ войтыр олӧ войвыв Финляндияын. И это очень маленький язык, где-то 300 человек говорит на инорасамском языке. И он был уже как бы почти потерян среди как бы средних и молодых поколения. Но благодаря языковой гнезда сейчас у нас дети уже свободно говорят на инорасамском языке. 12 во сайын вӧлі шуӧма, мый чукӧртны вот татшӧм ичӧтик котыръяс детсадйын, медым эськӧ кывсӧ ловзьӧдны. И вот талун, ялун кежлӧ нин тайӧ челядьыслы вот 12-13 арӧс. Найӧ нин велӧдчӧны школаын, водзӧ вылӧ и школаӧ лоӧ лӧсьӧдӧма татшӧм класс. И гӧгӧрвоана, мый тайӧ челядьыс оз сёрнитны сӧмын инари саамскӧй кыв вылын. Найӧ сёрнитӧны и финн кыв вылын, найӧ сёрнитӧны и английскӧй кыв вылын, и найӧ тӧдӧны и шведскӧй кыв, сы вӧсна мый шведскӧй кыв Финляндияын лыддьыссьӧ каналан кывйӧн тшӧтш. Но тайӧ уна кывъя челядь. Россияын кывпиӧ пырӧдчан методика серти медводз заводитісны уджавны Карелияын. Сэні татшӧм ногӧн велӧдӧны куим кыв: финн, карел да вепс. Миян республикаын кывпиӧ пырӧдчан методика дорӧ шыӧдчисны 2011-ӧд воын. Группаяс восьтісны Кулӧмдінын, Косланын да Сыктывкарын. Тайӧ проектыс, коді шусьӧ «Финно-угорские языки и культуры в дошкольном образовании». И тайӧ проектсӧ ми нуӧдам ӧтув Финляндия — Россия обществокӧд, то вот Финляндияын, дерт жӧ, эм мыйӧ миянӧс велӧдны. Сы вӧсна мый налӧн важысянь нин мунӧ ориентирыс уна кывтӧдӧм вылӧ. Мый нӧ артмис тайӧ миян? Паровозик. Да, а ну-ка, сэтшӧм паровозик, а ну-ка. Ӧні челядьлы 4 арӧс. Коми кыв найӧ велӧдӧны детсадйын медводдза лунсянь, ясельнӧй группасянь. Кӧть эськӧ и сьӧкыд шуны, мый коми кывсӧ тані велӧдӧны. Сы вылын сёрнитӧны, сьылӧны, ворсӧны, позьӧ шуны, олӧны кывпияс. Тайӧ и эм аслыспӧлӧслуныс кывпиӧ пырӧдчан методикалӧн. Гӧгӧрвоана, мый кыв позьӧ велӧдны сӧмын сэк, кор тайӧ кыв вылас, кывнас сёрнитан. Тайӧ методикаыс, коді рочӧн шусьӧ методика языкового погружения, сы понда и сылӧн нимыс сэтшӧм, мый быттьӧ пырӧдчан тайӧ кывъяс, кыв пытшкас и олан. И дерт жӧ, ичӧт кага, коді локтӧ, шуам, детсадйӧ либӧ веськалӧ детсад группаӧ, кӧні сёрнитӧны сӧмын комиӧн, сылы кокньыдджык лоӧ и гӧгӧрвоны, шуам, медводдза кывъяс, ӧдйӧджык вӧдитчыны тайӧ кывъяснас, артмӧдны неыджыд кывтӧдчас либӧ сёрни кузя. И сы понда вот став мирас тайӧ технологияыс лыддьыссьӧ кыдз бы медшӧр и медбур кыв велӧдан технологияӧн либӧ кыв велӧдан методикаӧн. Висьтав меным, колипкай, кыдзи мӧскыд баксӧ. Му. Кыдзи мӧскыд баксӧ? Му. Тадзи мӧскыд баксӧ. Женечка, мича су. Тадзи мӧскыд баксӧ. Выльысь кутчыся. Колипкай тэ, колипкай, висьтав меным, колипкай, кыдзи каньыд нявзӧ. Сьылам. Няв, няв, тадзи каньыд нявзӧ. Кор ме локті ясельнӧй группаын, нин на вӧліны тайӧс челядьясыс, дзолюкъясыс, ми заводитім нёжйӧника, первой сёрнитны заводитім, зоровайтчыны первой заводитім велӧдчыны, сэсся кутім велӧдны кыв аддзысьлытӧдз, и ставсӧ нёжйӧника сідзи заводитім ворсӧмӧн, и ставсӧ кузя ног ӧні мӧд вонын, и ставыс миян уже артмӧны. Челядьыс асьныс рочасьӧны на, но менӧ зэв бура гӧгӧрвоӧны. Мый вот ме шуа, вӧчны сідзи, сійӧ ставсӧ бура гӧгӧрвоӧны. Ӧні миян уже мукӧд челядьыс шуӧны уже ме дорӧ обращайтчӧны: вай меным ва, или Анатольевна, вай гуляйтны мунам. Мукӧд челядьыс уже ӧні комиӧн нин шуӧны. Группаын уджалӧ кык воспитатель. Унджынсӧ сёрнитӧны рочӧн, а мӧдджынсӧ комиӧн. Гортаныс бать-мамкӧд да ас костаныс челядь вермӧны рочасьны. Но велӧдысь накӧд сёрнитӧ сӧмын комиӧн. Тайӧ тшӧтш кывпиӧ пырӧдчан методикалӧн аслыспӧлӧслун. Челядь, кажитчис тіянлы занятие? Кажитчис. Молодцы. Ой, бура, бура занимайтчӧны, вот молодцы. Некодлы оз ков повны сыысь, мый кагаыс ичӧтсянь заводитӧ сёрнитны ӧтпырйӧ кык кыв вылын. Но артмас сійӧ сӧмын сэк, кор ичӧт кагаыслы быть колӧ тӧдны, кодкӧд сійӧ сёрнитӧ, шуам, комиӧн, а кодкӧд сійӧ вермас сёрнитны рочӧн. То есть эм сэтшӧм принцип, ӧти мортлӧн эм ӧти кыв. То есть вот мамыскӧд сійӧ вермӧ сёрнитны сӧмын комиӧн, а батьыскӧд сӧмын рочӧн. И вот тайӧ принципсӧ кӧ найӧ кутасны кутны, то ичӧт кага, кодлы веськодь, да, кутшӧм кыв вылын сёрнитны, но сылы колӧ тӧдны сӧмын, кутшӧм кыв вылын. Кор даже сійӧс рочӧн шуӧны, ме сійӧс шуа, челядь, комиӧн шулӧй, сійӧс уже гӧгӧрвоӧны, мый сійӧ колӧ кывсӧ, например, комиӧн шуны. Или шуӧ, шулӧй комиӧн, мекӧд кутам сёрнитны комиӧн, и сійӧс уже гӧгӧрвоӧны сійӧс. Ичӧтсянь заводитім сёрнитны, и менӧ пыр кылӧны, и ме мон за ног жӧ и заводитім быттьӧ сёрнитны. Менӧ часто кылӧны, вот дзолясяньыс кылӧны, и, может, ударениеыс кыдзкӧ или сідзи, вот ставсӧ кылӧны, сідзи и повторяйтӧны. Кыдзи тэнӧ шуӧны? Женя. Женяӧн шуӧны? Да. Аняӧн. А кымын тіян арӧс? Менам 4 арӧс. 4 арӧс. А тіян кажитчӧ садъяс ветлыны? Кажитчис. Сьыланныд? Да? А мый сьыланныд? Паровоз, паровоз. Менӧ шуӧны Фира. Кымын тэныд арӧс? Сійӧ кымын? Ӧти, кык, куим, нёль, вит. Яслисянь нин велӧдам коми кывсӧ. Сійӧ зэв ыджыд лоӧ плюсӧн. И мам-батьыслы кокньыджык лоӧ, и челядьыслы. Оз ло выльторйӧн тайӧ школаас, а тайӧс уже кутасны тӧдны коми кывсӧ. А и кокньыджык лоӧ, и английскӧйтӧ велӧдны, асьныс выбӧритасны. Но ме думайта да, если кӧ ми Республика Комиын олам, колӧ тӧдны и рочсӧ, и комисӧ. Став мирын татшӧм вот технология серти и велӧдӧны челядьсӧ уна кывйӧ, шуам, ас котырын. Эм уна котыр, кӧні ӧтлаасьӧмаӧсь кык кывъя, шуам, морт. Верӧсыс, шуам, француз, а гӧтырыс, шуам, удмуртка, да? И вот найӧ ӧта-мӧд асьныс тӧдӧны чужан кывсӧ. Гӧгӧрвоана, мый налӧн чужӧ кага, найӧ велӧдӧны ассьыс кывсӧ, батьыс француз кыв вылын сёрнитны, мамыс удмурт кыв вылын сёрнитны. Олӧны кӧ найӧ, шуам, Финляндияын, и найӧ нуӧдлӧны ассьыс кагасӧ финскӧй детсадйӧ, то кагаыс велӧдчӧ сёрнитны финн кыв вылын. Мунӧ сійӧ школаӧ кагаыс, то заводитӧ сёрнитны нӧшта и английскӧй кыв вылын. Вот и артмӧ сідз, мый сійӧ ичӧтсяньыс велӧдӧ уна пӧлӧс кыв. И ме чайта, мый, шуам, миян кӧ мам-батьыс заводитасны ичӧтсянь велӧдны ассьыныс дзолюксӧ асланыс чужан кыв вылын сёрнитны, шуам, мамыс кӧ коми, а батьыс кӧ роч, то кагаыс и кутас быдмыны нин кык кывъя кагаӧн. Молодец. Кывпиӧ пырӧдчан методика серти заводитісны уджавны и мукӧд финн-йӧгра регионъясын: Карелия, Мордовия, Марий Эл, Ханты-Мансийскӧй кытш. Тай мырын татшӧм ногӧн видзӧны энецъяслысь кыв. Войтырлӧн культура да традицияяс олӧны оз сӧмын паськӧмын да сёян-юанын, медводз ловъя сёрниӧн. Кагаыс кӧ тӧдӧ бать-мамыслысь культурасӧ да кывсӧ, позьӧ шуны, аскиялуныс войтырлӧн эм. Тайӧ группаын абу став кагаыслӧн бать-мамыс коми. Эмӧсь украинецъяс, азербайджана, рочьяс. Налӧн бать-мамыс бура гӧгӧрвоисны: войтырлысь кыв велӧдӧм — тайӧ не сӧмын татчӧс культура пыдди пуктӧм. Нӧшта челядьлы тайӧ сетӧ ыджыд позянлун водзӧ вылӧ. Учёнӧйяс серти, билингвалӧн либӧ кык кывъя кагалӧн ӧдйӧджык сӧвмӧ вежӧрыс. Найӧ водзджык заводитӧны сёрнитны, бурджыка велӧдчӧны, окотитӧны унджык тӧдны. Дерт, татшӧм методика серти уджалӧны сӧмын некымын детсадйын. Но медым тӧдны кывсӧ, абу быть ветлыны специальнӧй садйӧ. Кывпиӧ пырӧдчыны позьӧ и гортын, кагаяскӧд чужан кывйӧн сёрнитігӧн. И мый водзджык тайӧ вӧчан, сымын бурджыка артмас.